Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yamin papagayam. Hingga ibasa ti Proverbio 5, versikulo 22. Matiliw ti managdakdakas iti kinadakas na, katibo nga ti basol na ti mangipalabog kan kuana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kumusta ti negosyo, Jano? Mayat, bossing. Awan ti parikot. Agubog ti kwarta, gapoy ti kastya negosyo. Nasayaat. Gamne, agannad kayo laeng. Naingat ita ti kampanya kontra iti illegal at droga. Wan, bossing. Di kay matanagan, tanay ruwam kami. Ken kang runan iti amin. Saan arumbeng amaamuan ti asino man. Asyak ti amoyo. Di kagdanag, bossing. Siyak lang ti makamamukon ka. Dagiti kakadwak. Pagharupan da no siyak ti big boss. Gaputa kasta ti pagparparangag kadakwada. Nasayaat no kasta, Janong. Laglagi pa. Adyak maprotektaran ti negosyo. No addanton makaammo iti kinasya sinok. Iso arumbeng laeng agtalinaed apalimed ti kinataok. Narabyan ka man, Enric. Pasensya kan, Terry. At ngamin emergency operation may tay. Panggap ka di manin iti droga rita ang operasyon nyo. Wan bakit? Amo matan. Napudot ita ti imatang mi apulis iti illegal drugs. Iso ano adda operation? Nasker niya adda kami amin. Nangro na kanyak. Agan nagkaakanayon, Rick. Nakabutbutang dagiti damag may papan iti paspasamag. Nga ada pa kainaigan na iti droga. Di kagdanag, Terry. Talagang aganadak. Sapay awan ti sansantuan dagiti ada pa kainaigan na iti droga. Awan apulos ti kabutang da. Puno day ta ako nam. Iso akasapulan tinananay apanaganad. Ala, aginanatan, tamasapak manen inton bigat. Mama, ni papa. Nasapa rin mo itay. Ta naka-red alert da ka no. Kasta ka di, mama. Wan, apay ka di aya. Kasapula ko mati kwarta, mama. Para iti project medyo pagadalan. Manuti ka sa pulam. 5,000, mama. Nagdakal samot unay dayta anak ko. Kurang paikit di day ta, mama. Ngam na pagsaritaan mi kadag iti kagrupok. Nga gugudwa kami iti magastos. Iso 5,000 lang tikid dawag kada kayo. Sa bagay, nangina ti magastos no agaramid iti project dagiti kasken ka a kolehyo. Pudno day ta, mama. Ala, agar musar ka pa'y anak ko. Itid ko ti ka sa pulam, sakbay asumrag ka iti pagadalan. Ni Janong. Hello, Janong. Bossing, kawawag ti kontak tayo. At ang ano sumangpad ng epektos. Genuine. Nasayaat no kasta. Dakkel a kwarta dayta. Inyawag ko kun ka, bossing. Tapno mapakadaan. Ket kasi ti sigot. Tapno sana makadlaw dagiti kakadwang. Sige, ibagam kanyak no sa dino ti pangsabatan nyo iti epektos. Tapno amok tar aramitak. Kat siya kon ti makammo, kadagiti kakadwak. Anya ngay, Carlo. Jack nakadiskitar iti kwartak. Di kagdanag, Jenny. Nawadwad ti nadiskitar ko kini mama. Agpaiso, Carlo? Wen, Jenny. At daramaten tayo ta. Kasano nga rudan? Katanyapay ko, ma. Santa na sumrag ti klase ta. Mapantan ijay ayuyang tayo. O sige, Carlo. Kayat ko dayta. Mapantangan mo dan. Manang Rihina, si Kamat Gayam. Nakapasyar Kamat. Sumrag ka Agyamanak, ading ko. Nagadumot din dayta imot mo, manang. Wan, ading ko. Pasarabok kada kayo dagitoy. Ay na, agyamanak to kasta. Adda na patag nga si kaswak ditoy. Iso ano mabalin, ditoy ako man balayo ang makipagnaed. Tamagastusan ak no agabang akpay lang iti pagnaadak, bayat ti kaadak ditoy.
Ay katuan amanang, day talagayam. Amangan mo't no nakababain ka ni Bayaw Rick. Saan? Anya ko matipagbainam ngay. Awan anyaman na, nga ore agnaud ka ditoy. Agsaga na kayo, kakadwa. Amangan no lumaban dagiti na iyawag ka na tayo apusher. Jak kayat niya dati may sagmag ka na kayo. Is that clear? Sir, yes sir. Yes sir, Professor. Good. PO1 Ambros, iparapartag mo pa'y tagbaneho. Tapno magagteng tayo na tago si ti papanan tayo. Amangan no awanan ti madanon tayo, jay. Wait sir. Carlo! Nagmayantirik na. Kaili mo kunti kastoy. Amik na. Oray siya, Jenny. Di kayat ko. Kastoy ka na yung tirik na. Lumabalin. Jak kayat ngagbaw-baw ti droga iti bagik. Kasla kagtatapaw iti kaulpa. Gapo iti na idol. Maariknak ita. Nagpadatalang, Jenny. Nagimnas ana naman ti kastoy arik na ita. Talaga kailiw ko da ito arik na ka. Carlo, kitam dagiti padatang nga adda dito'y alugan. Kaslawanan niya man nakadakwadan ti kadda ti sabali at tao iti aglawlaw da. Aramidan dalatan ti kayat ng aramidan. Ay, ayatan na ka di. Unay-unay, Jenny. Ayatan ka unay-unay. Agalas 10 iti rabii. Namawan pa'y laang dagiti agamam, ading ko. Nag-text itay ni Carlo. Nga ang mga no saan ang makasangpot manang. Tanas kan nga ilingpas dati group project da. Amo ko tanti ko layo. Ay, sa bagay. Kat nirik ngay. Ang mga no adda man in emergency operation da. Amo matanti trabaho ti asawak. Di ka kadimadanagan iti trabaho ti asawam. Delikado ti trabaho na. Nang runa pa'y kat opisyal. Ang dalatamot pa nagdanag ko manang. Ngam italtalag kon iti Diyos ti amin. Ay, Diya kaya ti agpanunot iti saan anasayat. Tano ka na yun nakakasta. Siyak tumatlaang ti kaasing agdandanag. Nagbalin ang maag dagiti kagatak. Naglaka pinaruwar ko a false alarm line. Tikampay idi, ket nayawag kanyak atip may papan iti drug deal. Kat talaga mo't ni epektibo, bossing. Nawaya kami ng sabat iti nagsangkot at droga. Gaputa sa bali ti nakaituunan ti atensyon ti kapolisan. Dakalagatad ti maliksab tayo. No maipaibos amin ti simmangpet nga epektos. Nakunamon, bossing. Ngam ti kanayon nga ipalagip ko kan ka, Janong. Nasken alimad ti amin. Wen, bossing. Awan ti pagtanagam. Sigo na nakasta ti mapaspasamak. Isong amo ko na niya tararamidan. Jak topay am-amo dagiti tao nga dapa ka inaigan na ka, bossing. Kasmet laeng ken ka. Jak amo dagiti tao anasidagken ka. Basta ti relasyon ta, ket para laeng iti negosyo. Tandaanam dayta. Naimbag ta nagranata ita dito'y balay, papa. Oh, apay Carlo anak. Kasapulak ngamin ti dakkalagatad, papa. At da ngamin gatanga ka gadget ang maaramat ko para iti panagadal ko. Kastaya. Mano ti masapol mo, iho? 20,000, papa. Adday ta ti 20,000, anak ko. Thank you, papa. Naimbag pa'y kan ka. Tamangtid ka adagos. Hindi ngamin, mama. Agsaludsud pa'y.
Sika talaga. Baybay amlatan ni mamam. Anak, kumot-kutong ka. Ha? Abuson samot ten ti bagim. Ay, epekto ti kanayon na pa nag-research mi, papa. Amo mo ti kolehiyo. Sa bagay mo't kit di ah. Sige nga Roden, papa. Mapanakon. Tama nga numaladawak iti pagadalan. Abay atunggal umayak dito ikat man no amaranak dagiti agama. Ay na, pasensya kan manang Regina. Talaga ngamin ang makumhikumda. Amom Terry, idinaudi nga imayak dito'y anakitak ni Carlo. Nadlaw ko nga adda ti madi ang mapaspasamak. Anya ti kayat mo asawan. Sa bali ti madlaw ko kankwana. Sapay la kumata nagbiddo takla ang ading ko. Ngam talaga sa bali ti atap ko. Ni, apay manang, anya ti atap mo. Diyak kaya ti sa ulatan. Ngam ti kapintasan nga aramidam. Paliiwom di anak mo. Taamangan ket dimat no addan sa bali anasumok na. Nagtalaw ako ni Jabalay mi, Carlo. Anya, kat papanamon nga. Sa dino pa hingay. Sika ati pagkamangak. Ta sika man ti kaayan ayat ko. Danga, saan ka mata mabalin nga ikuyog iti balay? Ta sigurado ang maduktalan da mamakan papa. Anabayagan asa anak nga agad-adal. Kasanuak nga rudan. Diyak kaya tagsubli Jabalay mi. Makamuka mo iti bagim ah. Anya? Kastalatan ti ibagam kanya, kalpasan anagumaan na. Hoy, Anay ko. di ka man agsidir. Takinayat mo matno anya tinapasama ka data. Anay ko, Carlo. Masaksakit anak. Di mo masmasan tatakyag ko. Anay ko. Adda ka mo't, Carlo. Anya ti masabol mo. Kasi ti sigod, Mang Janong. Masapol ko ti droga. Isungadak. Amom, talaga swerte ka. Kasangsang po ti genuine nga epektos. Ngam, medyo nangina ti presyo na, ha? Awan ti parikot, Mang Janong. Adak wartak. Uray nang ina. Agbayadak. Oh, ato ti kwarta. Talaga sa bali ka, Carlo. Good customer ka talaga. Aha. Ato iti epektos. Mapan ka ni Jessiled. Tayjayan ti pagaramatam. Madlawa ka sa pula muna yan. Agyamanak, Mang Janong. Napanan ni Carlo. Talaga kayat ng tagaramat iti droga. Talaga big time da jasukik. Ni bossing tumawawag. Hello, bossing! Naidepositum ka din iti Bangkok ti koleksyon. Nalpasan, bossing! Good. Agyamanag. Bye. Pinuto da dagos ni bossing ti saritaan ni. Anyan ni bossing. Talaga kwarta lang tinapatag kan kuana. Men, orayon nyo ti sinyas ko. Apaman niyag sinyasak. Agigiddan tayo atumira. Tataken tayo iti baladay ta balay. Ta kumpirmado nga adda di ti drug lord kanda iti buyot na. Yes, sir. Yes, sir. Identify den ni Chanong. Iso nga'y sakripisyo kon. Kasayaatan en numatayan. Tapno sigurado anatalgadak. Men! Open fire! Diyos ko. Ti anak ko. Apay ingatan nito'y ti anak ko. Carlo, anak. Tsak amok ang taka nito'y. No amok laeng. Tsak kumain tuloy ti operasyon. Pasol ko na ito'y ngay pupusain mo, anak ko. Pasol ko. Napanagnakan ti investigasyon.
Kan iti testimonya dagiti kakadwam idi. Asi kagayam ti pudpud no at drug lord, Rick. Pakawanan nak. Tere. Pakawanan nak. Kasano ang mapakawan ka? Si mamasayag pa'y lang idyo balay ti bangkay ti anak ta. Diyak pa'y kit di amo. Amang ano si kapay amis mo ti nakapatay kan kwa na. Idi ada operation yo. Pakawanan nak. Tere. Tidakas nga ramid ko ti makagapo. No apay anay sagmagtarakta. Ti matlaang dakas nga ramid ko ti makagapo. No apay asibabalo dakita. Ket ti kasakitan. Ti dakas nga ramid ko ti makagapo. No apay anatay ti anak ta. Basol ko ti amin, Terry. Basol ko. Kunada at itao nga agbibiyag iti kinadakas kat maisagmak. Gapo matlaang iti kinadakas. Ijan tayo nga rotidakas nga aramid. Kat patibgaran tayo kit iti pamati tayo iti Diyos. Nga iso ti igam tayo amang sarangat iti anyaman asulisog. Kan kinadakas. Papagayam, di taan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika ni Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Na imbag nga oras kada kayo ang